I am crazy, crazy for feeling so blue. I knew. Después de Grasa me definiría como una persona mucho más feliz. Como que había 3 pilares en mi carrera que a mí me definían como músico, que era pues mi contexto más hip hop, luego mi costado más soulero, más jazzero, y luego mi costado salsero, bolero, latino y todas las raíces más. Y los mezclé todos ahí salió Grasa. En Grasa definitivamente tenía que haber una canción de salsa, la gente lo estaba pidiendo y es parte de mi trabajo. Así que en Miami nos pusimos manos a la obra y nació La Presa. Yo salsa consumo cada día de mi vida cuando me despierto, es como mi motor. Consumo mucho Tony Vega, Willy Colón, Héctor Lavoe, los clásicos, Frankie Ruiz. Y siento que esa escuela de la salsa es la que a mí me marca, ese es el sonido que persigo y también cómo la grabamos. Nosotros hemos grabado esa salsa con micrófonos de los 70, con las técnicas de grabación que se grababan en los 70, con músicos que tocaban para estos artistas en su momento. Y aparte tuvimos la bendición de que los coros están grabados por el Gran Combo de Puerto Rico, que eso es la mayor bendición que yo podía tener en la salsa para mí. A mí me gusta atacar la salsa desde un lugar que quizás no es tan femenino, puesto a saber en cómo las mujeres han atravesado la salsa a lo largo de la historia, que siempre ha sido un costado más romántico, más idílico, más telenovelero. A mí me gusta llevarlo a lo maleante, a un lado más masculino, como ha sido a lo largo de la historia de la salsa. ¡Policía! ¡Lleven la presa! La pereza es una confesión policíaca, ¿no? Ella es una delincuente del amor. Ella va a la policía y le dice: policía, me vengo a confesar, me vengo a entregar, maté a un hombre. Pero no usé ni una pistola, ni una navaja, no usé ningún arma. Lo maté de amor porque no le quise dar los besos que me pedía y él se murió desconsolado. Tiene esa rebeldía y es ese personaje que a mí me gusta habitar en la salsa. Aquí les dejo esta moraleja. Para estar con él prefiero estar tras las rejas. O sea, ella prefiere ir presa y haberlo matado a tener que hacer lo que él quería. Ella no quería darle los besos. Policía, policía, abran las rejas, que me voy a confesar si usted me deja. Prefiero ser maleante que pendeja, y para eso hay que tener valor. Policía, lléveme presa, que si es perpetuo a mí no me interesa. Si es verdad que yo maté a ese hombre, pero lo maté de amor. No fue con la pistola, tampoco con el puñal. Fue que le negué mis besos y él se murió por eso, porque no se los quise dar. Esta moraleja.
La mentira es un grito de rebeldía a lo que yo percibí en un momento sobre lo que me rodeaba y como mi postura, ¿entendés? Hubo un momento en el que yo tuve un tema de salud y yo estuve encerrada en mi casa 2 semanas y pico, en la que me volqué a escribir mucho contenido de grasa a mano. Y me enfrasqué en esta libreta que tiene muchas letras de grasa y yo me escribí la mentira. Acá está toda la letra de la mentira. Esto, para meter todo este chorizo de letra en una canción, o lo rapeás o no te entra. O sea, es una canción cantada, te va a durar 10 minutos. Y yo descubrí el rap cuando tenía aproximadamente 14 años, 15, con mi MP3 en el que entraban 10 canciones. Solo tenía una canción de Notorious Big y la escuchaba en repeat, y en repeat, y en repeat. Y no sabía lo que decía, porque no sabía inglés. ¿Entendés? Como que a mí me cautivó la manteca que tenía el chabón, la grasa con la que rapeaba. Para atrás, ese chabón rapea acostado, ¿entendés? Va resbalando en manteca, chabón. Y ahí empecé a descubrir el rap, Masoli, Wu-Tang Clan, Run DMC, bueno, obviamente Tupac. Y luego también me enamoré mucho de toda la escuela más de Dr. Dre, de Lil Kim, Timbaland. Pero bueno, fui descubriendo. Pero yo soy un amante de la vieja escuela, la verdad. Es una estética muy rapera la de hacer referencias y hacer cameos de personajes que te representan o de pelis. En el hip hop es algo súper clásico. Y acá aparece Bowie, dice los ojitos como Bowie, uno negro y otro azul. Cuando me pongo triste me cambian de color azul. La manteca como Biggie, yo le pongo mermelada. Lo que ves es lo que soy, no le debo a nadie nada. O sea, el personaje principal es la mentira, que yo hablo de la mentira como si fuera una persona y la describo. La mentira se disfraza de perra empaquetada, pelo sedoso, tetas paradas, está todo operado así. Aparece el diablo. El diablo te vio a la noche con la cara metida, hundida, gritando contra el almohadón. Así. El reto fue la métrica de la canción. Por ejemplo, el momento de Latinoamérica. Esto es Latinoamérica. Y los acentos. Entérate, carajo, muñequita. O sea, los acentos están puestos en cualquier lugar para que las métricas tengan sentido. Yo creo que la belleza está en el laberinto de métricas que hay. Esos acentitos, esas rimitas, esas cositas que te dan buen sabor de boca. Escribí como sin parar y no retoco nada además. O sea, porque lo que yo confío en que es, lo que sale. Y si luego no me gusta, te jodés, porque es parte de tu verdad, de tu impulso. La improvisación es el primer impulso. Luego, si vos retocás, estás siendo táctico, estás siendo estratégico. Y cuando vos querés reflejar una verdad pura, pienso que el margen de error tiene que existir porque forma parte de esa imperfección de la verdad. Y justo la mentira no podía mentir. Entonces es el escupitajo. Prefiero ser una incomprendida a una hipócrita. Y la mayoría de las veces siento que para encajar tendría que mentir. Y creo que la mentira es una gran reflexión alrededor de este sentimiento. Demasiado ruido, mucha gente me dispara duro con la metralleta. Demasiado
azul. Cuando me pongo triste, me cambian de color azul. La manteca como Biggie, yo le pongo mermelada. Lo que ves es lo que soy, no le debo a nadie nada. No dejes que el ruido te confunda. Guarda tu cadena con la funda. No todo lo que te pesa en el cuello es oro. No todo el mundo cuida su tesoro. La mentira se disfraza de perra empaquetada, pelos sedosos, tetas paradas, labios de lujo sobre de coca, dientes de plata, tomate tacón. El diablo te vio a la noche con la cara metida, hundida, gritando contra el almohadón. Horas en el alma, sale caro, pierde money, gana guita. Esto es Latinoamérica, entérate carajo, muñequita. La mentira viaja business en avión con los ojotes de Gucci. Domina la televisión, va de Angelito Fiorucci. Suena Fanny Valentine, nada está de todo fine, pero tengo Speedy Fen en la cartera de Balmain. Suena Fanny Valentine, nada está del todo fine, pero tengo Speedy Fen en la cartera de Balmain. No se me caen los anillos. Estoy jodida, pero yo hago que se vea sencilla. No fabrico serotonina, así que la microdose me la fabricará. Radiografía en la esquina del bar con el flash de la cámara. Puedo pintar un Picasso fumándome un faso con el cepillo de la máscara. Hoy decidí que la mentira mi mamá te da. Si algo no funciona no se arregla como antes, solo con la cinta scotch. Te pasaste toda la noche buscando soluciones en la Macintosh. Miro a los ojos del gato, nena, lo miro y sé que me miente. La mentira lo tapó y no se acordaba de tu tesoro es sagrado y los sagrados holy como los botines de Maradona. Lloro salado, lloro una bocha, lloro como lloraba la. No te regales así, no te arrepientas. Cuando tu vieja te pregunte si sos feliz, te pido que no le mientas. No dejes que el ruido te